Сәлем достар, бізде Барбара арасына қош келдіңіздер. Сіздермен бірге достар мен Айша, Аружан, Фатима, Анара. Және де достар, бүгін бізде отбасылық челлендж болады. Мына жерде біздің ақшаларымыз, долларларымыз, ішінде доллар да бар, мыңдық теңгелер де бар, 2000-дық, мыңдық вообще барлығы бар, даже 20 000-дық, даже 500-дық. Әртүрлі ақшалар бар. Және де қазір біз мынандай әдемі көзілдірікті киіп, көзімізді жұмып, мынау екі заттарды алып, осылай, жоқ, былай да сыр болмайды. Осылай міне қағаз ақшаларды сыпырып аламыз. Короче, кімдікі көп болады, сол ұтады. Бұл челлендждің аты сыпырып ал да ұтып ал. Сыпыр да ұтып ал. Иә, сондықтан да өте қызықты болады. Сіздер міндетті түрде бізді қолдап лайк басып тіркелуді ұмытпаңыздар. Ал біз видеомызды бастаймыз. 6:12 бастаймыз. Кеттік достар. Кім бірінші болатынын біз сульфа арқылы шешетін боламыз. Бір, екі, үш. Сульфа. Менің соңым ма? Иә, мамамның соңы. Сульфа. Ой, блин, Фатима. Сульфа. Сульфа. Аружан екінші, Фатима сіз пожалуйста. А сен? Сіз дейміз, а сіз? Сіз сату. Ең соңы сіз десін. Сату, сіз. По кайфуйте чуть-чуть. Да, по кайфуйте, пока посмотрю. Достар, вместе вам видели на конкурсе. Фатима всегда на конкурсе, всегда. Всегда со своим конкурсом. И папа. Мен ұғы ұмыт кетем, ға Фатиманы сонда еді көрсететін ұшы. Давайте онда бастаймыз. Мен бірінші ман. Айшаның көзін жұмамыз. Ал, Айша. Көрек. Да, круто. Көрек енді Айшаның қанша ақша жинайдыны қызық болды. Надеюсь, ем көп. Лапша. Бірінші, біз әрине уақыт жайлы сіздерге айтуды ұмытып кетіппіз. 1 минут бізге беріледі. Міне, мен стартты басам қазір. 1 минутта Айша неше ақша жинайтынын көреміз. Давайте ал. Айша, дайынсың ба? Иә. 1, 2, 3. Не деген көп ақша. Лапша әлі жатыр ғой. Ужас! Ужас! Бүкіл ақшаны алып жатыр. Фатима, тиіспе. Лапша әлі жатыр, точно. Достар, міне менің ақша. Нормально вообще? 20 000. 30 000. 40 000. 40 000. 50 000. 60 000. 70 000. 80 000. 90 000. 100 000. Но 200 000. 100 000 200 доллар. 100 000 200 доллар Айшада. Я хотела такой. Бай-бай-бай. Я хотела. Енді Аружанның кезегі. Мінекі 1 минутқа қояйын деп отырмын Аружанды. Аружан, дайынсың ба? Сәлемін. Все, басталды. Ту, не деген. Аттар, бұрмамен көмектеспе. Мәрін. Бүкіл ақшаны алды. Лапша.
Честно так не надо. Честно. Я еще лапша. И кичи, Фатима. Я хватасын. Эй, стоп, вахты, где твой? Мало же кичи. Эй, косы, мы найти себе кожу. Мало, Фатима. Эй, оружан, оружан. А же кичи. Теспеги, джай тургой, оружан. Тук совермесиш? Маған бәрі. Мә, Фатима, жмеш қолында. Бүткір ақшан алып алды, нағыз ба? Я. Йо. Фатима, кичи. Фатима, не? Маша, мам, кичи! Мам, все, стоп! Стоп, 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 стоп! Чем ты не лактор жердин? Аружан, жинаған ақшан ғой енді! Болды жинаған! Мына у меня кесет! Сана, Айша! Все, давайте санаймыз! Крыса. Давай, давай, спровертишь. Давай, Фатимада. Все, Фатимада жылады, Аружанда жылады. Енді менің кезегім. Фатимада 20 мың и 100 доллар. Ең көбі пока Айша болып келе жатыр. Екеуі жылап кетіп қалды. Ойынды көтер алмай. Ей, шашпа. Енді менің кезегім. Дайынсыз ба? Я, дайын. Да, енді мен де қорқып жатырмын. Уақыт ажа. Нет, хатер. А еще алмай ей. Чувствую ее. Все, все, алмай, алмай. Мама! Ё-моё! Көп қойсыншы. Отыргайды та. Э, алма мені. Алма қан жоқты, мама жылайдам. А, түспе, түспе. Түспе. Қайдам ақшалар, чөтті, дауыс естіңдер. Айша, алма дейм. Алма қан жоқты. Да, әлі бар ма? Мен де ақшалар қайқа дауыстар естілмей қалды ғой. Давайте бомбыз. Мен жеңетін сияқтымын. Давайте. Или өтірік па? Өтірік тестеріп жатыр ма? Или білмеймін көп ақша ұстап жатқан жоқ. Қиын сол. Болды осы мен кетеді ау. Көзіңді ашшы. Мен нанды ақша жинайын деп ойлаған жоқ. Мен астынан алмағансыз. Йо, нан қараңдар. Вообще ужас. Бүткір ақшаны мен алып жатсам ба? Мәссаған. Ес. Бұл жолғы челленджді точно мен жеңейін деп тұрмын. 10 мың. Йо. 20 мың. Так, 30 мың. 40 мың. 50 мың. 60 мың. 70 мың. Капец. 80 мың. Ё-май, мына санап отырдым өз 90 мың. 100 мың. 110 мың. Өмірімде бірінші рет жегейін деп тұрмын ғой. 120 мың. 130 мың. 140 мың. 150 мың. 160 мың. Ужас. 170 мың. 180 мың. 190 мың. Айша, все, мен жеңдім ғой. 200 мың. 210 мың.
200 Қанша доллар? 1100 1100 доллар! Ё-моё, я богачка! Бүгін мен жеңдім! Ёс-ёс! Мен мыналарды вообще жеңген емеспін. Ылғи даже мен Фатимадан жеңіп қалатынмын ғой постоянно ойында. Неужели мен жеңдім? Осындай ақша алдым. Ура! Ёс! Бізде хотя бы 100 мың бар. Екінші орында Айша, бірінші орында мен. Үшінші орында Аружан. Аружан деген білесіз ба? Қанша жинады? 20500, ал Фатима 20000. Аружандікі 20500, нау 40000 ғой, сонда 20500 и 100 доллар. Аружан үшінші орында. Мен Фатиманікі Фатимадан 500 теңгеге өткен болған ба? Фатимадан 500 теңге өтіп кеткен ғой Аружан. Короче, бірінші орында менмін, 341-ден кешемін и 1100 доллар. Екінші орында Айша қанша? 100 мың и 1000 доллар. 200 доллар. 100 мың и 200 доллар. Аружанда 3-ші орын 20500 и 100 доллар. Фатимада 20000 100 доллар. Нормально? Мен қуанып тұрып, қатты қуанып тұрмын. Неужели мен алар жеңдім? Деп қатты қуанып отыр деймін. Күшті ойын болды, ә? Әйше, мен ойлаған жоқпын, мынандай көп қып жинаймын деп ше. Ана алдындағы челлендждерді көрген кезде көпсі дым жинай алмаған ғой. Сөйтіп мен де дым жинай алмайтын шығармын деп ойлағам, бірақ жеңіп кеттім. Сонымен менің видеом аяқталды. Өздеріңіз көргендей, мамам бірінші орын, мен екінші орын, Аружан үшінші орын, ал Фатима төртінші орын. Негізі видео өте қызықты болды. Мамамды құттықтаймыз енді. Рахмет, рахмет. Мен де хотя бы жүрмін. Справедливо болмай, справедливо. Мен мамамнан бірақ рет алдым. Призналась, бірақ рет алдым, шын айтамын. Еще 10000 теңгені ғана. Мен де бір рет алдым сенен, по-моему. Енді ойын болғаннан кейін сондай нәрселер болу керек қой, қызықты болу керек. Аружан сенен бірнеше рет алған негізі. Нормально алып болған да. Иә. Фатимадан түк ешнәрсе алған жоқпыз, Фатимаға наоборот қостайша. Бірақ бәрібір зейтір мамам. Ол Фатима, короче, бүйтіп алады да, қайтып жүрсет. Қызық қалады да оныкі, вообще қызық болды Фатиманікі. Иә. Просто поражениені көтере алмайды да енді. Екеуі енді жылап кетті, ал біз сіздермен осы видеомен аяқтап қоштасамыз. Рахмет осы режим көргендеріңізге, қош сау болыңыздар. Сау болыңыздар.